Natural laeng ti panagbitot, no ti puso kan panunod, kat maandingay iti sapuyot ni suliso. Ngam no ti tao ngagbitot wenno agpasulman, agdalat ta silet ti panagbabawi iti kaunggan na, aturan na dagiti bitot na, kat sapulan na tinalintag adana, babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso, kan panunod na, kat rumusing tinamnama, iti kaungkan na. Pagsarmingan. Ya! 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 Ma'am Zoe! Agsubli kayong ditoy! Umuna kayo nga gawit ang Milo! Ya! Ya! Ipapas ko alaw-lawon ti asyenda. Ta sigurado adyak tun maaramid da ito eh. No ipurwak na ko ni Daddy di syudad. Ya! Ya! Nasaya ta si Mangpet kan Zoe. Daddy? Umasideg ka ditoy. Yes, Dad. Nagtangken na talaga ti ulom. Imbagak, asaan kan arumrumwar. Naglibas kalata anapan ni Jacienda. Linibas sampay dagiti bodyguards mo. Daddy, jak kasapulan ti bodyguards. Kabailag ti bagik? Kan may sa, awan mo ti pagpagadat. Siyak, ti ad-adama ka mo no anya ti pagsayaatam. Iso adin nakarod kontraan, Zoe. Daddy. Imbagag ngagsagana kan. Tasikan ti mangi-manage iti kumpanya. Sika ti mang sukat iti posisyon ko. Dad, jak kabailan. Awan isam ko iti business. Kayat kundi agigyan dito asyenda. Ngam ti mapanak iti syudad. Iha, please. Awanen ti sabaling agtawid kadagiti amin anagrigrigatak. Sikalaeng ti agtawid kadagiti amin amapanawak. Anya ti kayat mo? Masayang amin dagiti nagrigrigatak? Saan mo takasta, Daddy? Huston ti happy-go-lucky abiyag mo iti numano atawen. Iti nakalpaskan iti panagadal mo. Kasano? Training pa ilangan kat jakon maanusan? Ita, isabak ta ko iti pudpud no a trabaho? I'm sorry, iha. Ngemawanan ti pagpiliam. Sikan ti agbalin na CEO iti kumpanya. Mayat ka man, wenno saan. Daddy? Sana bale? Saan ka matabaybayan? Bayat na si bibiyagak. I-guide ka, iha. Siyak ti agbalin nga advisor mo. Aging ka akabailabon ti tumakder. Iti bukod mo asaka. Adday tasawi, naisagana kami ng dagiti imotam iti syudad. Basit laang tingkabil ko iti maletam. Dagiti laang amok ka importante akasapulan,
Takumpleto mat dagiti kagawaam iti mansyon nyo iti syudad. Isurot ka kumay di syudad yaya miling. Saan abale, taadamot ni Yayam Alita iti syudad. Iso ti mangkita ken ka ijay. Yaya, Ay, pasensya kan no di ka makaduan nga aging ka iti syudad. Jakban ambuta, kumaro mo't tirayumak ijay. Nairwamak at talagang dito'y asyenda. wan nga rod. Kanay na nasakit isa kayo na da kayo di syudad. Jakmat kaya ta makitkita nga darikrik na inyo. Iso nga agbati kayo langan dito'y yaya miling. Milo, dakkel ti panagtalag ko ken ka. Sapay na kuma. Tasan mo abaybay-an ni Zoe, iti kada na ijay syudad. Agtali na idak pailaeng di asyenda. Tapno mayroam ti anak ko nga awan iti asidig ko. Di kagdanag, sir. Aramidag ti amin. Tapno, mapantayak ni Ma'am Zoe. Agyamanak, Milo. Sana bale? Uray, adda ka na driver bodyguard na. Mga laklatay ti kadkadwa mga agbali na bodyguard na. Da kayo ti makamo, sir. Agyamanak iti kinaimbag mo kada kami nga agama. Milo. Awan na yaman na, sir. Araramidag lang ti trabaho. Sakit di rumbeng nagyaman kada kayo ata. Nagsayat kayo nga amo, Sir Roman. Welcome back, honey. Kailiw kan. Nagbayag ti bakasyon mo di asyenda. Numabalbalin, jak kaya tag subli diti syudad. Ngam napilit mo't kami ni daddy. Iso nga awan tinaramidak. Zoe? Jak kaya ta talaga ti agtrabaho iti kumpanya. Ngam napilit ni daddy. Siyak ti kayat na sumukat kan kuana. Anya? Awan ti maramidak. Ta isukat nga ro ti amak. Kan may saan ko matapakadaksan dagiti bagbagana. No, talaga di mo kayat. Mabalin mo tamang pili ti board no asin iti ipatugaw da sumukat kini Don Roman iti posisyon na. Ha? Daytaan no umanugot ka. Kan umanugot ni Don Roman. Uray no awan hilig ko iti business, ikagumakaramidan ti amin. Tapno sana mapain ni daddy iti arapap na para kanya. Iso pa check? Mairwa magtumatlaang Ivan. Of course, si Kapay. Nasirib ka, Zoe. Iso apatyak akabailang marod nga aramidin ti trabaho ti amam. Nakaumay kamit, Philip. Wan manong. Kaya't kamatasarong karan Nang runag at awanin diti villa ni Zoe akaanakak. Kaya kung amin ang matrain jay ka nakam, ading ko. Amumiten, pilpilitak lang taawan at talaga ti hilig na iti business. Naimbag nga rod ta napilit kumatlaeng iti agangay. Ang mga numalugi lang ti kumpanya. No ipilit mo kankwa na ti saan na matakabailan nga aramidan. Dakkel ti panagtalag ko iti ka nakam, ading ko. Amok akabailan na no ipaypayso na ti agtrabaho. Nasaya at ano kasta. Tano ipilit mo ti banag saan na matakayat nga aramidan. Ang mga numasayang lang ti amin na nagbambanugam, manong. Philip, Palpalagipan ka laeng, manong. Tapno saan mo nga itad ti amin na panagtalik mo ka ni Zoe. Tama nga no problema lang ti paay nakin kay ti udi na. anak ko na jay, Philip. Pudno anatangkan ti ulo na no daduma.
Ngem, denggan namat dagiti pamagbagak kang kuana. Kas itinakunak, Manong. Palpalagipan kalaeng. Mabalin mo matimang kita iti sabali amang sukat ken ka iti posisyon mo. Ha? Di ka unay mang namnama iti anak mo. Tama nga no, agbalaw kan tulangan. Ket awan gaya mo dagiti nagbamban no gamiti na unday apanawan, Manong Roman. Saan mat siguro? Imulagat mo nga dagiti mata, Manong. Ang mga no dapat iti mas deserving ngam ni Zoe iti posisyon nga ibatam. Awanan ti sabali a sumukat kanyag. No di ti anak ko, Philip. Ay, makabanog mo ti agmalmaling matrabaho. Sana bale. Medyo naka-adjust akmatan. Kasla binaybayan ako ni Daddy amang pataray ti kumpanya. Ni Daddy mo ti mawawag. Hi, Dad. Zoe, kumusta ka dita niha? Kastoy, Daddy, makabanog. Sana ka nairwami ti kastoy. Trabaho amin nga glawlaw ko. Kaya't ko give up. Sana talaga aday ti lubong ko, Dad. Zoe, saan arumbeng ti kasta nga attitude mo? Asino kumati mga ramid ka dagiti trabaho dita? Kat si kamat ti agtawid ka dagiti amin asa ni kwata. Da kayo ati mga rami diti daytoy. Isu nga rod nga imbaong ka dita tapno matrain ka. Kaya't kumaten ti aginanaiha. Imbagak maten, sana mabalin amang namnama ka akanayon kanyak. Ay, Dad, I need a break. Okay, dahita kumati ibagak kang ka. Agbakasyon ka pa diti Hacienda Delgado. Kaya't kabatlaeng ang makasarita na imbag. Ado ti rumbeng a pagsaritaan ta. Kaya't kaabilinen a naimbag iha. For what, Dad? Basta. See you tomorrow, iha. Bye. Daddy? Anyamatan. At dapat kumatikayat ko ng iba ka. Ay, kasaritak lang ti sekretarik. Taison ti makaamoy ti schedule ko para yung bigat. Come in! Hi, honey! Oh, Ivan. Si Kamat Gayam. Kumusta ti CEO iti dayto a kumpanya? Acting CEO. Tani Daddy pa lang ti CEO iti dayto a kumpanya. Talaga kahit nakang-asaan amang i-manage iti kumpanya. Amumatan, awan ti sabali anam namaan na, no di siya lang. Si kamat namin ti kakaiso ng anak na. Mabaling ka di nga ag-dinner ta itirwar? Ivan, nabanukak. Kaya't kung ti agawid, agbiyahe agpaintun bigat. Sa dinner ti papanam? Agawid akidya siyanda. Ada ka no tinapatag kapagsaritaan mi kini Daddy. Kasta? No kasta nga rod. Ag-dinner ta pahinga muna itirwar. Kalpasan na, itulod ka ni ti mansyon nyo dito syudad. Miling, istimarin nyo ti silid ni Zoe. Barang makaawid din ton bigat. Ay, kasta ka di, sir. Ay na, sapay la ko mata makaawid. Mailiw akon iti dayjay nga ubeng. Sigurado nga agprotesta manen dayjay no ibagam nga ubing, Miling.
Kasano kad kaslaubing latay ti panagriknak, sir. Tasyak tinangtartarakan kan kwa na manipod basit. Ita, kanayon nun nga day di syudad. Manmanon ang makaawid dito'y asyenda. Kapilitan ta isulaeng met tinamnamag ang mga sikaso, kadagiti mapanawak no anyaman bilang. Ni Sir Mud, tila ibagbagana. Amumatan ni Zoe, nairuam amang namnamalatan na kanayon kanyak, kaya't ko ngagbalin nga independent. Tapno kabailan nati tumakder, iti bukod na asaka, no anyaman bilang ti mapasamak. Sir, Ala, ayabamon dagiti kakadwam ta dalusan ken istimarenyo ti silid ni Zoe. Aday ta, nakadanon tan, Zoe. Thank you, iti panang itulod mo kanyak, Ivan. Basta sika, Zoe. Talaga saan da ka asinsinaan dagiti bodyguards mo, ha? Bambantayan da kalata ka na yon. Kasta ngamin ti bili ni Daddy. Amumatan ti amak. Overprotective launay. Numalbalin. Di na pa'y kayat nga agdag diso ang ngilaw kanyak. Bilibak na rod kini Sir Roman. Talagang ipatpatag na kaunay ng anak na. Ay, kasano katsyak mo't ngamin ti eredera na. Siyak lang ti pangipatawidan na iti amin ang nagbambanugan na. Iso akas taunay mo ti pananganad na kanyak. Nagasat ka, ta anak na ka ni Don Roman Delgado, Zoe. Ha? Apay anak ko nam ti kasta. Siyempre, adu ti umapapal kan ka. Adu ti agar arapap nga dada ko may ti estadom. Ang sikat nagasat ang nagbaling nga anak ni Don Roman Delgado. Ivan, Pasensya ka na. No saan ka may tulod din bigat, ha? Nairanamot namin nga dati napatay ka board meeting iti oras ti biyahem. it's okay. Maawatak mo ti sitwasyon mo. Kas may sangay stockholder ti kumpanya. Agyaman nakitiki naman nakawat mo. I love you, Zoe. I love you too, Ivan. Sige, mapana kung dita balay. Urayan da kung dagiti bodyguards ko. Ang mga noan niya pa iti ko na ang dakat, ipulong da kini Daddy. So nabalit na harmless da ito eh. Sika talaga. Okay, see you. Aday ta, napataga prinsesa. Nalukat akong tiri daw ti kotse ti batog mo. Thanks. Bye. Good night, honey. Good night, Han. Bye. Sir, nakapanawon ni attorney. Husto, tapno makainana akmeten. Nagadungamin tinagsaritaan mi. Ayawan kayam, naistimar ka di matlayang tisilid ni Zoe. Wen, sir. Idi pa'y laimbagayo asumangpot ni Zoe. Inistimar min adagos ti kwartuna. No pa'y inaldaw mo't amadaldalusan. Ingkabilyo ka di matlayang dagiti paborito na kobre kama kas kada kurtina iti silid na. Wen, sir. Sigurado amaragsakan dayjay no makita na ti silid na. Nasaya at no kasta. Kaya't ko makarelax madyanak ko no makasangpet. Ala, hagin na kayo maten kadagiti kakaduang miling. Adalaman ti rabi.
Ay, ay na. Nagsapak matan anak kareeng. Nay, alas 12 pasado pa ilaang ti oras dito yung cellphone ko. Nay, anyo day jay? Jay plureran sa amot dyan abetak iti salas. Ay na, sapay masadutak kuman abumangon. Ay, bumangonak man langan. Amang ano dapay masugat no jak mapandalusan din na betak. Tay switch ti silawan. Aday ta. Sino kayo ang nakabungot asimrak ti Vilya? Di ko napagari. Sige, saan kanyang tisilit ni Don Roman? Saan? Di yung pag-aramidan itinakas ti Amok. Anyat mapaspasamak nitoy. Ay, sir! Sumrak kayo iti sila Jow! Anak ka! Ha? Miling! Anya ti masapulyo? Apaya simrik kayo latan ni Vilya? Masaya tasi ka na mismo tirimor iti silid mo, Don Roman. Ala, pirma amin dagiti apapeles na di mo kaya't adakas ti mapasamak ka. Anya? Pirma amon! Diyan mo na niya tilinaon dagita apapeles. Isa di mo nga rod papirmaan kanyak. Pirma ka? Wano, Anday ka. ti paltugkon ti kasarita. Ala, pirma! Madamdaman to nga awagak ni Daddy. Ta sigurado ang nakaturog pa'y dayjay. Ha? Ni Ivan tumawawag. Hello, Ivan? Zoe, ayan mon. On the way kami kini Mang Milong agturong ija probinsya. Kasta ka di? Okay nga Rod. Kahit ko lang i-check no kumusta kan. Okay, aglaang. Iturog ko pa iti biyahe ta, nasipngat pa eh. Sige nga Rod, tapos saan ka unay mapandog iti biyahe? Awagan kailangan na madamdama. No namnama ka nakasangkot ka ni Vilya. Okay, sikat makaam mo. Sige nga Rod han, tagsaganak mo tan para iti meeting mi na madamdama. Bye! Bye! Mang Milo, riingan naklangan ha, no? Asidagtan ni Vilya. Wen ma'am, iturog mo pa nawatiwat pa iti biyahe. Kumlem ka, ma'am! Natinag iti deras tilugan dagiti bodyguard siyo iti likudan, Ma'am Zoe. Mang Milo! Sa dino ti ayan ko. Kasano ang nakadano nakitiday ito adiso. Ika gumaak ti makaruar dito eh. Kalkalapaw to ayan ko. Padasak man ng ilukat tiri daw. Diyak mailukat tiri daw.
Anya ti aramidak. Kasano makaruwarak ditoy? Sino ka? Apay nakabungot ka. Sika ka diti nangala kanyak. Sika tinang tambang ka na kami. Sika tinang paltog iti driver ko. Ayop ka. Anya ti masapol mo kanyak. Dagiti Salmo, Kapitulo may kapito, iti versikulo 10 ket 4. Kitaam no kasano ti panagpampanunot ti dakes a tao, planwen na ti riribok, aramiden na ti kinaulbot. Dagiti Proverbio, Kapitulo 10 ket 6, versikulo 30. Agannad ka kadagiti tattao nga umisem kan mangkiday kan ka, taadda pampanunuten da adakes. Pagsarmingan. Diyak mailukat tinitaw. Anya di aramidag. Kasano makaruwarak ditoy? Sino ka? Apay nakabungot ka. Sika ka di tinangala kanyak. Sika tinang tambang ka na kami. Sika tinang paltog iti driver ko. Ayop ka. Anya ti masapol mo kanyak. Nasayata na karingkan. Naimbag ta saan ka anapuruan idi na idong partilugan nyo. Agyaman kay ti airbag tilugan mo. Nangyaga kiti ka na. Mangan ka. Sino ka? Anya ti masapol mo kanyak. Kaya't kung ti agawid. Saan na mabalin? Sigurado nga urayan na kung ti amag. Iso at di nagkarudlapdan nga agawid. Imbagak matan asaan na mabalin. Dito'y kalahan. Anya ti kayat mo? Kwarta? Ikan ka. Basta pagawidin na kon. Ta sigurado nga urayan na kung ti amag. Saan kumanatang kan ti ulom, Miss Delgado? Amunak? Nugasta? Plinanom ti panangalam kanyak? No ransom ti kasapulam? Itad ko. Taamok aday talang ti masapol mo kanyak. Di mo amuti bagbagam. Mangan kan. Sana makanti ka sa pulak. Agpagpakaasiakan ka, kasyanak. Diyak kaya't nga agdandanag ti amag. Please, please let me go. I'm sorry, Miss Delgado. Ngamjak mapatgantikid daw mo. Sir, agring kayo matan pangaasiyo. Diyakon amo ti aramidag. Sapay mapuppukaw ni Zoe nga aging gaita. Ay, aglalaukan ti marikriknak. Sapay ko matamasarakan ang titarakan ko. Kaasimot dagiti bodyguards kan driver na naisagmak. Gapoy di pan nakatambang da. Nanamiling! Sir Ivan, agyaman naktaadda ka. Kumusta ni Don Roman? Kas makitam, sir. Aging gaita. Saan pa'y anak ka po? Gapo iti panang palagda iti ulo na. Nanamiling? Naimbag nga ron ta sa anak anapuruan. Tarusok ko ti diniswanda. Iso anapukaw ti puot ko. Kasimat ni Don Roman. Uwan nga rod. Sapay aging gaita. Sapsapulan pa'y laang dagiti pan nakabagi ti lintag ni Zoe.
Kagap-gapo ko di presinto. In follow-up ko ti pan nakasapol ni Zoe. Ngam awan pa mo ti development nga ginggay ta. Ay na. Ayan nga rodan ngay ni Zoe. Diyak ka ba ilan na panunutan ang naisagbakan jay tarakan ko. Sana, di kagsan ti kasta. Amo ka masarakan mo tala ni Zoe asi kaparagkan. Manipod dito'y ayam ko. Nalawag ang makitag itiruan. Taad darag kang dagiti diding dayto'y akal kalapaw. Naglawa apatad to'y ayan ti kalkalapaw nga ayan ko. Berde ti aglawlaw. Naglawa ti lamulaan. Kanti karuutan a pagar-araban dagiti kabalyo. Ha? Adadwa a kabalyo a nakabaon iti asidag to'y kalapaw. Kasla adda akmat lang iti tenga ti Hacienda Delgado. Napintas na ito akong taway. Ngayon, aglibasak. Nagpipigsa dagiti agsasaro na aguruod. Kan nagpigsa ti tudo. Saan da basta mangan? No makaparnuayak man iti uni. Deta kutsara. Makatulong kanyak deta. Deta ti aramata ka bang dadawil iti kawayan adiding to'y kalapaw nga ayan ko. Anusak adadawilin daytoy. Tapno makarwara ko. Agyamanak, nadadaulin ti diding. Makarwara ko dito eh. Ikagumaak ti rumwar. Anay ko, nasugat ti imak itinatadang makawayan. Baybay akon, makamuditan. Tinapatag kat makapanaw akon dito eh. Agyaman ak, nakarwara ko na. Darasak ti mapan iti ayan ti kabalyo ang nakabaod. Sapay la kuma, tawan ti makakita kanyak. Kaya't ko na makita ni Daddy. Amok alalaos ti danag dayjay. Naglamin, ngam, ano usag. Tinapatag, kat makalibasag. Aday tan ti kabalyo. Shhh! Di ka natagari a kabalyo. Ang mga nood na makangagkan ka. Zoe Delgado! Nakita na ko. Darasag nga ukarakaran ti tali ti kabalyo. Aday ta. Zoe! Di ka pumanaw! Zoe! Di nagsarsar nga nasursurutin ti lalaki. Karayanan ti masungad mi. Ang buwan ito ti kapalyo. Anay ko. Ti sakak. Hoy! Ang subli ka ang kapalyo. Anay ko. Anday ka ti mga sursurot kanyak. Zoe! Ho! Ho! Zoe, kabalan ka dito tumakdan. Ang dardara ti imam. Aday wanak. Kasi di kayat mo mapasamang kanyak. Saan ka di? Kayat mo na matayag. Sige, patayin na ko. Nugas na di kayat mo. Di na kon parigatan. Di mamuti bagbagan. Oh my God.
No di mo kabailan Tito Makdar. Pagkatan ka. Di nagpagkatan! Kabailak ti Magna! Sige. Tumakdar ka nga rodan. Talaga tumakdarag! Oops! Dandani ka na tumba. Naimbag ta na sa rapa ka. Nagsakit eh! Naligos asakak! Itay na tinagak iti kabaliyo! Oh my God. Oh! Impatan na! Di nagpagkatan! Awanan ti Mara ni Dam. Di ka nagreklamo, Miss Delgado. Pagkatan ka, mayat ka man wano saan. Aday ta, naagasa kong sugat iti imam. Nangyagak mo tan iti pagsukatam. Pagsukat kan, tani, narusurusap ka. Amangan na sakit ka. Miss Delgado, dengdenggan nak ka di. Agsukat kan, kunak. Kasanong agsukatak? Katadda ka mo ta nakasango. Ha? Saan ka lang abdaktor? Manyakis ka pa'y? Sana ka manyakis. Sana kakasta kita ti tao. Saan ka nga gisa makasta? Ta saan mo abbagay? Jackline pagaro pasuplada ni Miss Zoe Delgado. Tanya ti kayat mo? Pakitaan kay tinasayaat? Idinto ta managdakdagas ka? Kriminal ka! Agsukat kakit din. Tapno saan kang agsakit, Miss Delgado. Mili, aginanakan. Amo ka nabanok ka namang bambantay ka ni Manong Roman dito ospital. Siya pa lang timang bantay kan kuana. Yak marik na tibanog ko, Sir Philip. Kan may sa, adu kami met nga kakadwang agsisinoblat amang banbantay ka ni Sir Roman dito ospital. Kan adapay dagiti pulis nga agbambantay ditoy. Kaya't da asiguraduan nga awat ti asino man ang makaasidag. Kan agaramid iti may kaniwas kontra kan ni Sir Roman. Nangruna, kat saan tayo nga amo ti kabusor na. Miling. Nagsaya at atao di Sir Roman. Ngamno apay apagpanggapanday ti dakes. Ayop, dagiti kakastakit at itao, Sir Philip. Zoe, bumangon ka. Nangyaga kiti ka na. Daddy, tulungan dak. Alaan da kun ditoy. Diyak kayat ditoy. Zoe. Ha? Nagbara ka. Daddy, alaan da kun ditoy. Zoe. Sorry. No saan ka pa ilama isublita, mama? Kaya't ka lang nga protektaran. Amo ka marigrigatan ka ni ti kaantam ditoy. Tasaan ka nairwam maagyan ni ti kalkalapaw. Nairwam ka nga dati mga asikaso kan mang sirserbigan ka. Ngampasit lang nga anos. Malpas tumot lang daytoy. Kat makasubli ka ni tisidong ni Don Roman Delgado. Daddy, alaan da kun ditoy. I'm sorry, Miss Delgado. Daddy.
I'm so sorry. Mabitla nga. Agit na kapailan. Tayalaan kay ti agas ti Gurigor. Naiturog ko matgayam. Kasla nagpaw ti panaturog ko. Tiamok. Adda ako ni Jayvilia. Kunak no adda ni Daddy ti abay ko ang mga asikaso kanyak. Tagtaga-inip lagayam day jay. Adda aglata dito yan nakapupok. Nakariing kamot gaya man, Miss Delgado. Nalaos nga min ti Gurigor mo idirabi. Kumusta ti riknam? Naimbaglakit din. Tadagas ti Gurigor nga idoldoling ko. Talagag kayam nga ramidem ti amin. Tapno sa anak amatay. Kat pakairanudan nak. Ha? Please. Pangasim ka siya, nak. Nganyaman ti masapul mo kanyak. Ibagam. Ipay ko. Sanak nga agdarom. Awan ti makam mo iti daytoy. Aguli makak. Basta makasubli akon Jayvilia. Kaya't ko na makita ti amaak. Sorry, Miss Delgado. Ngam saan ka pa yung mabalin na palubusan nita? Manong amin ti masapul mo ta ipaay ko. Sana kagreklamo. Ibagam lang no anya ti masapul mo. Tay ka gumaak nga ipaay. Basta palubusan na kon nga agawin. Nalakalaan nga ipaay mo ti masapul ko, Miss Delgado. Anya dayta. Ibagam. Nagasagana ak amang ipaay. Kasapulak ti seguridad mo. Kabalam ka din nga ipaay dayta, Miss Delgado. Anya ti. Kaya't mo sawan. Inambush na kami. Kalpasan na. Ibagam akasapulam ti seguridad ko. Gaputa dayta ti punno. Asino ka nga mina talaga? Anya ti masapol mo kanyak? Anya tinagan mo, ha? Liam. Liam? Liam tinagan ko. Inikat mo ta ang bungot ko. Kamaudyanan na. Nakitak mo't langan ti langam. Tamatakan ngiwat mo lang ti makitkitak. Sana na masapol nga agabungot ka. Nagtaar ka mo't kayam. Ngam kayat mo ti agbali naman nagdagdakas. Sinayang mo lang ti kinataom. Sikan di mangibaga. Numanagdakdak sa ka talaga, Miss Delgado. Nailukat ko ti ridaw ti kalkalapaw. Nalipatan samot ni Liam nga inlak itirwar. Wano saan? Nawaya ako na pumanaw. Darasag ti pumanaw dito ay. Ang mga nagbali ti panunot na. Ikagumaak ti makasubli Jayvilia.
Miss Delgado? Ah, saan anak kalak ti kalapaw? Ah, Zoe? Ah, awan dito'y unog ni Zoe. Sana mabalin da ito eh. Masapol ang makitak ni Zoe. Kapag biitak lang nga pimanaw, katjak na ilaktiri daw, ng pimanaw na dagos. Sigurado adi na surutan ti dalan nga umadayo dito eh. Adda dus iti karuutan iti dayta abanda. Di talakit di tinagdaan na. Agyaman nakadayo akon. Hindi na siguro masurutan ni Liam. Sabi na ti pa na, Miss Delgado. Lumot. Pinulong ka kami amang sapol ka. Kadwayo ka din ni Liam. Kanya Liam ngay bagbagam. Di ta kayon. Sumardan ka! Saan? Saan pa nga sim? Di nagpatayan. Kasyandag. Agyaman ka tayo tingato tinang ipotokak iti paltok ko. Kasapulan na ka pa ni boss. So, oh my God! Patanag! Dakas da ito yan. Kanal buong tinangag ko ang nagtao di tidaya. Ijay ti pagturungan ti sursuruta kadasdas. Nakita dan samot ni Zoe. Hiya! Hiya! Anay ko, ipatandag! Masaksakit, anak! Oh my God! Mapansa di talogan ni boss sa nakaparada. Itay pahinga orayin na ka. Ito'y lagayang ti pakasarakan ni Kanka. Patanag ko na! Di na puyudan! Boss! Ato yun ni Miss Delgado! Sika! Hi, honey. Kumusta ka? Sika! Sika, ti! Ayup ka! Nasakit, DJ. Ayup ka! Ayup ka, Ivan! Nagtaltalagakan ka! Impagarup ko na ay ayatanag! Namdagas ka magkayam! Kriminal ka! Anya di masapol mo kanyak, ha? Apay nga aramidam tigas to'y kanyak! Nay, ayos. Ay, ma'am. Iba't ang tibuok ko! Masaksakit, anak! Gamrot ti amam. Kinamkam na ti shares ti amak iti kumpanya. 5% lang tin bati na para kanya. Idinto ta 20% ti shares ti amak iti kumpanya. Natay ti amak gapu iti kinagamrod ni Don Roman Delgado nga amam. Sana pudno dayta! Sana dagas ni Daddy! Di nan tumaaramit ti mang lamang iti pada na at tao! Inaramid nan! Iso panawon matantap no singirek ti amam agamrod. Na maisublit ti rumbag para kanyak na inagaw na. Uray na yakang na nitinagan mo dagiti papeles ti amin na sa likuana. Mapanmut lang amin kanyak dagajay. Dudo, alam dagiti papeles iti kotse. One boss!
ka, Ivan! Di mo maalat ikay kayat mo! Sumardeng ka. Boss! Ato yan! Ala, permam dagiti a papeles amang ipagbaga. Ayakan mo amin itinagan ko dagiti amin yung patawid ni Don Roman ka. Uray patayan nakitan! Di mon tumatagi ko at tinagrigrigatan ti amak a pinaadda. Babaan itiling at kan bannog na! Kaya't mo kading isapsapat ipananguloy ko kanina. Ano ti katasawan na dyan? Boss! At nakapimpinlaw tong dagiti kakadwa tayo nga tayo ditalan ng tarong ginoy! Darasan nyo! Kumana tayong ditoy! Mika! Ipatanag! Mika! Dinak ko yun din! Bulan kay ti kotse! Manglikawak, kabisadok dito atiso. Sa batag dagiti nakalugan na naglipas. Hiya! Hiya! Boss! Awaan ang dagiti kakadwa tayo nga tayo tilikodan. Sanda na nakasurot. Naisagmakdan samatan. O sino ti kadom aman nakibiyang, ha? Managdagdagas ka! Iso asaan la siguro ada kami ti kabusor mo! Sumardeng ka! Boss! Pinanteriya na ti pilit tilugan. Pintakan na kabus. Nakakabalyo ti kabusor, boss. Unak na itan. Gudo! Di mo damdan ti lumaban. No di mo kaya ti mataksan. Si hayop! Dumsag ka ti talugan. Ingatong dagiti imam. Oo, Juan. Dumusag kami. Umika! Di mo masakitan ni Mr. Gado. Saan? Saan? Di mo ito op! Di paltog mo, di pispis ko! Palagan ka! Alubusan na kami amak adayo! Hindi mo kaya't nga umuna amakay dahil tiya babae! Ayop ka! Zoe! Dumsag kay tilugan. Darasang! Wen! Iyawat mo ti imam. Ang sakit pa dito kabalyo. Oops! Zoe! Saan? Liyam pangasim! Liyam! Liyam, tumaman ka! Liyam! Sir! Pangasyo! Itaray tayo yung hospital ni Liyam! Liam! Liam! Pangasin! Pangasin! Lumaban ka! Pagparing na kailangan dito, ma'am. Liam! Liam! Ay, Diyos ko! Di mo baybayan ni Liam. Ispalam iti pagkahad. Ay, Diyos ko.
Daddy, Daddy, agyaman nagtanakalasat kan iti paggaan. Zoe. Iha. Maragsakan ako, Nay. Nakita ka si kakalikat. Daddy. Kaslay uray na kalanda amam, Zoe. Hindi nakasublikan. Nagsublimat ng tipuot na. Huwag nga, Rod. Nalaos ti danag mi iti panagpukaw mo, Zoe. Di mi amuno niya ti panunutan, May. At ito kasalaysayan tinapasamak. Nga maragsakan na ka nakakita kada kayo. Yaya Miling, Tito Philip. Ay, Zoe. Zoe, iha. Tito Philip, agyamanag, tadi binaybayan ni Daddy. Uray anya pa'y ti mapaspasama. Tsak to baybay antikapsat ko, iha. Agyamanag, Tito. Dad, nagpapiksa kayo, ha? Tapno makasublita yun, Ijay Villa. Bueno, iha. Kaya't kon ti makarwar dito ospital. Liam, agyamanak iti Diyos, tanakalasat kan iti paggad. Kan, agyamanak iti panang tulong mo kanya. Iti ima ni Ivan. Siya kumati na paltukan. No di mo insarap ati bagim. Idi paltukan na kuma. Maragsakan, tawan da ka sa napasamak kan ka. Kat nakita ka iti panagmulagat ko. Liam, apay ngay naramid mo ti kasjay. Apay tinulungan nak. Apay nakasagana ka amang ibis iti biyag mo para kanya. Zoe. Umunag. Zoe, Ha? Daddy? Kabailan nyo ka din ti Baguio? namwak nga adda dito ni Liam. Iso ngayon kagumaak timay dito silet ngayon na. Kabailak maten. Kumusta kang? Agent Liam Ruiz. Anya ti kaya ta sa wanda ito'y. Sir Roman. Mission accomplished. Agyaman ak unay ditulong mo, Agent Ruiz. Daddy? Inaramid ko lang ti trabaho, Don Roman. Dad? Mabalin nga ilawlawag yung kanyak no anya ti mapaspasamak? Ihar. NBI agent ni Liam. Nagkidawak iti tulong ti NBI, iti nakaawatak iti threat iti biyagta. Anya? Kinidaw ko ti panang bantay daken ka. Kat ni Agent Ruiz, tina-assign amang bantay iti amin agaraw mo. Anya? Isumat lagayam?
Pasensya kan kanyak. Sir Liam, diya ka mo. Awan basol mo, Miss Delgado. Inaramid ko lang ti trabaho. Kat maragsakan aktabaligi amin. Natiliwon dagpang panggap iti dakas kontra kada kayo nga agama. Sayang ti gundaway. Ken panagtalek nga impaay ko ken ka, Ivan. Gamrod ka! Saan agamrod? Nagbidot ka iti atap mo may papan kanyak. Diyak pulos ininteres ti shares ti amam iti kompanya. Nagpakamatay ti amam, gapo iti nalaos a depression na. Idimpol out na ti shares na, ket nang bangon iti bukod na business venture. Ngem nalugi laeng, gapo iti pan nakaigumon na iti kasino. Anya? Intad ko ti shares na no pay. Naduktalan tinagdakkel a kwarta ti kompanya adinispal ko na. Gapot na iso ti Chief Financial Officer ti kompanya. Sana po na dayta. Padpadaksim lang ti amak iti imatang ko. Kaya't ko ngagtalinaed na saya at ti imahe ti amam iti matang mo. Ngem nadadahil ti panunot mo, iti dakes nga atap mo. Isaan na saysayaat, no maamuam ti kinapudno. Denggem ti voice record ti amam, sakbay ang nagpakamatay. Agyaman akit ti kinasayat mo, Roman. Tas ang nakapinapalod. Ini ka naglata iti 5% a shares ko iti kumpanya. No pa'y nagdakkel ti kwarta. Anadispal ko gapoy ti posisyon ko. Uray kaskasano at damay batik iti anak ko. Pakawanin na kumaruman. Si kalakuman ti makamoy ti anak ko no anyaman bilang ti mapasama kanya. Mabainak ulayan kan ka kanti kamang ti board of directors ti kumpanya. Pakawanin na kumaruman. Insend kanyak ti amam dayta sakbay ang nagpakamatay. Apay ang aramid ni papatikas na. Kaya't ko ngagtalinaed tinasayat nga imahe ti amam iti imatang mo. Isu adyak inruruar daytoy a voice record ti amam. Ngem saan analiklikan daytoy abagteng. Panawen ti mangkidkid daw iti dayta tapno may butaktak ti amin. Pakawanin na, Sir Roman. Naimulay ti panunod ko. Ada kayo ti dakas. Ada kayo ti magagapo. No apay nagpakamatay ni Papa. Iso ang nalaos aguramat tinagari ti kaunggak. Kumusta kan, Ivan? Di magasak lang diti pagbaludan? Sakbay ang mapanak iti airport? Kaya't ko ti agpalabas iti panawin ko iti Amerika. Kaya't ko ti manglipat. Gapoy ti napasamak. Pagawanan naksoy. Mabain ako na yan sumangokan ka.
Ivan. Kasi ti amam, agtidawak mo iti pamakawan ken ka. Pakawanan na kuma. Pudno nga inayat ka. Ngem, linamot ti sakit tinakam kan gagam a panagibalas ti puso. Riming baw ti guray ti kaunggak. Ngem, bidot gayam amin dagiti mulak iti panunod ko kontra iti amam. Pagawanan na, Zoe. Nakasagana ka mangikaro iti nagbasulat dito'y pagbaludan. Tayo sumat ti rumbeng para kanya. Nalpasan ti amin, Ivan. Kinapatad. Mailintag ti bito. Kansan mo nga ulitin dagiti matingay na ramid mo iti kalabas. Mga baruanan ka. Kidawam ti tulong ti namarswa. Tapno igiyan na kay ti rumbang nga ramidam. Sangwam ti barong agsapa ken namnama. Iti biyak mo. Ayan nga tanti driver ni Daddy amang sabat kanyak dito airport. Please do not smoke in the terminal building. Kinuna ni Daddy at di driver na timang sukon kanyak. Specified smoking areas. Miss Zoe Delgado. Siyak ka diti sapsapulam? Ha? Agent Liam Ruiz? Anya ti raramidam dito eh. Siyak ti driver mo amang sukon kan ka. Anya? Di kagdanag. Time pakadak ka ni Sir Roman na siyak ti mangsukon kan ka. Ken, saan na trabaho da ito eh? Uwan gayam. Flowers for you, Miss Delgado. Mabalin ka di, Agent Ruiz. Di nag-awagan iti kasta. Zoe Latan. Saan kami na komportable iti kasta nga awag mo kanyak? No kasta nga rod. Liam lat namot ti awag mo kanyak. Tapno awagan kay tinagan mo. Ha? Mabalin? Zoe? Okay, sikati makam mo, Liam. Thanks for the flowers. You're welcome, Zoe. Oh my God. Mapantan ni ti kotse. Siya kung ti makaamo kadagiti maletam. Kunak no'y diretsyo na ki Jevilia. Ngam, inyag nakmat dito yung Delgado Resort ng asidag ti asyenda. Sana bale. Ta sana kidnap da ito eh. Sika talaga. Ado dagiti tao yu dito eh. Iso adi ka mabalin na pagaramidan iti dakas. Kan maysa. Sana ka managdakdakas. Amok day taliyam. Nasayaat ka? Agyaman unay ta, namamu ka. Di nagbinaybayaan na pulos. Kabag lampay nga ibis ti biyag mo para kanya. Iso Diyak tumalipatan ti utang ko na yung baga nakam kan kaliyam. I love you, Zoe. Liam? Nakasagana ka mangitaya iti biyag ko. Nga oray maminano pa'y adaras para ken ka. Narik na kung ti kinapatag mo kanyak. Hindi siyak tinasay namang banday ken ka.
Mabalin ka di. Asyak lang ang tagbalin na bantay mo. Bayat si Bibiyaga. I love you so much, Zoe Delgado. Liam? At nakadi, panakay karik di tapusong. Oh, apay anak pa ulay magkamantan. Pasensya ka niti kinadurusok ko. Diyak ka ba ilan nga ilimod tipod no aringnak para kan ka? Liam? Inarakop nak. I love you too. Liam Ruiz. Yes, thank you Zoe. Agyamanak iti dadating mo. Ididimtang tinadag sa napanlubog iti biyag mi iti amak. Kan iti nasugat ti pusok. Itinagan ni Ayat. I love you, Liam. Agyaman akman, tanay kanak iti gundaway anak amamukan ka. Kat nalukat ang ti pusok itinagan ni Ayat. I love you so much, Zoe. Taga Roma, Kapitulo 12, versikulo 9. Agayat kayo asipupudno, guraan nyo titakas, ket salimutmutan nyo tinaimbag. Dagiti Salmo, Kapitulo 7, versikulo 14, aging gayti 10, Kitaem no kasano ti panagpampanunot ti dakes a tao. Planuan na ti riribok, aramiden na ti kinaulbod. Ngem ti palabog nga inaramid na, isumutlaang ti pakat nagan na. Madusa gapumutlaang iti kinadakas na. Madangran gapumutlaang iti kinaranggas na. Pagsarmingan. Sound effects, JR. Musika, JD. Script kan iti direksyon ni Jovi Tupais. Isagsagot kada kayo ti Lady Elle Productions kan Lady Elle Channel. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay na impag nga oras yo amin.